これが今回乗るノルウェージャンクルーズのエスケープ号です。ここからもう遊具が見えます。もうすでに部屋の窓から部屋のベランダに出てる人がいます。船に乗ったらもう皆さん食事を楽しんでたりしてます。私たちのリア到着です。ガーデンカフェに来てみました。ここはインクルーシブのエリアです。でカフェレギュラーコーヒー。うわ、美味しそう。最高、デブル。このお肉でかい。Guests who have not registered at their station yet, we kindly request that you もうすでに皆さんプールに入ってます。スライダーもあるので後でやってみたいと思います。大人も楽しめそうなアスレチックが増えてきます。Please be aware your evacuation is being needed to. Well, ladies and gentlemen, I must say you're officially on vacation! That's right, everybody. Our first stop is Santorini, Greece, and then we're gonna go to Athens, to Mykonos, to Malta, and then we head back to Italy. But right now, we're gonna start the party. Are you ready to start the party? 3, 2, 1, let's go! Make some noise! Everybody put your hands up and say goodbye, Italy! And hello, Greece! DJ, let's go! Welcome, everyone, welcome! The most friendliest ship in the world!
コーヒーもありました。この8階は免税のデューティーフリーのショップがいっぱいあります。ブルガリ鉄板焼き屋さんもありました。いつか行きたい。こういうメニューが全部料金に含まれてます。カリフラワースープにラビオリでサーロインステーキを頼んで、海鮮好きの彼はスキャンピのパスタを選びました。デザートメニューもありました。コーヒー系は追加でお金がかかるみたいです。デザートはクリームブリュレとフルーツの盛り合わせを頼みました。もう食べた。雲がなんかすごいのってるな。進んでますね。早いね。本当に終わり。今から初日のショー、マジックショーに行きます。Ladies and gentlemen, good evening, hermosísimos, un tejido tenable, señoras y señores, buenas noches, boa noite, how are you? What is the most worn color to a wedding? Better to DJ, are you ready? Alright, DJ Linda, you ready? Hit it! すごい。Oh wow! Hey, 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 hey! Shake it, shake it, shake it, shake it! Hey, hey, hey! Ladies and gentlemen, for Andrew and... 1日目終了ですね。